Menyi bensemo ya Nyamusi iyo kutoka se wodi ya Bokeira ebunge ya North Mugirango ase county yo ya Nyamira banyare ko babagwe sokya na kogokera hegeta senegia nsoko ase ya chakiwa senchira ya bene okwana korwa chensemecho ni gobairaniria mbia mono gochia aso muteneneri bigeta seni ekyo Job Nyasimi Momanyi nonya nabo ni gobairera emechando abagwetera egati yabo okuboro kwa mache asensemeyo chibara chitaligweteka egati yende emenge ase barure kubolya gochia asabarai kobaikirania amagenderero ao ase aba mintense oko TV ikirege igagotoretera mang'ana amaya nche ngo kwana ngoteba biyege para yaito yakurwamba kachabera ebe erosigwe ebe kweramu egererete biasara ngokorere biasara ndi biasara biko babuya echiro yaito rogoroga igamna yabege tu gatigerunjera abangina nto chandegete bechibando bona muna bane mbra ya turege to chandegete chibando to kosinywa stoko beka toneri egento keborete na mache tayo na abantu nyoemba bwati mache bogima mboyo amarwaire gara abega gocha asumbu abantu igo mbiyamona ase nsoko TV gocha iga twakire buya nande tema tubateibo tambe abatangasaje amangana babwate namaya nande nkuru kiara mangana amanyekana nyoena bagambi bamanya gokigumono ase nsoko TV gotoikange ase town yete ya Nyamusi ekora station yende ya toikirange ase Nyamusi ende tukwanira obole mbweito bwekagwa monechae bona ngoteba ase omurario ito na kewande kigiekagwa nechae giso kobe kunona Nyamusi gaiga etora konyeke na tusimeke ekawe nyinge amonechae ende tokonyera abana baito abonda tukuiranira yo minto Job Nyasimi oyo initiative program ya Nsoko TV gocha seitoga nande bunaro mwana onka abantu baita simwabeta chi station yawo cheigoirwe lakini ye TV tira iguru na ere bona ya ikirese ita naende ndo rebel clear koetani abuna chi TV chinde chiko bachikora arete mechere mekemeke na Soko TV igiko bwatera namba 821 821 gose 679 iga abantu baminto bericho ni ya Nyamusi gotole no magoko mono ase Nsoko TV ya achire seita egendrete gotosemi engana na twagokera nerina nigo TV ya Nsoko TV ebwatetense na ende twaikireri bagatokwene kinga abantu abanga ase binyoro byeito bayetogirie na ende ntoenderete kobeka abantu bamanye igoro ye TV iriagara bagotegerera ebipindi biro ebinge byobosemia nyasaba senye ekaramo kogenda mumanya mwatu tarira twagoka na inwe no mu director bwege tueke Nsoko TV oyo minto omoloya Job Nyasimi Momanyi anyore ribaga ryo koigwe ngane nga ntwagokera abatangasaje karamwacha ande ntwagoka komanya nere director sponsor ande asama tukakobwatia ebipindi ebinge mbibe bikobekwa birareta obosemia na ende ntochikobeka abagaka baumerane na gokwane mirabaro nemeino iriagere chichase station kubeka abantu baito banyoro obosemia bwa makoro bwa mangana amakoro na amatera na abana b'ekisukuru nto babeke babe bagotera kiwango nga chitaranta chibe chiko chikobekwa chibe exposed ochiasa abantu baito abo negati yabumenye kurwasi chinsemechiga cya Nyamusi ebunge ya North Mugirango county Nyamira abono bagokere ogochicha kwigeta senige Nsoko TV as chinsemechiga nabo igonse ito ya Kenya ono ni wanyaka bakorwa okubolya gocha sumu director munene bwigeta senige Nsoko TV nabo igogocha sabarei imeye county ya Nyamira konikingango baikirani bale amangana igati yabo ko barostire chipara nabo igo echiro nabo igo ko babekera emirobere ya match eri banyaka bagokora imechando ya match kurwasi chinsemechiga kuripoteria Nsoko TV kuraiga echiro ya Nyamusi egotoka imeye bunge ya North Mugirango county ya Nyamira cheni gongoro kwa Pethuel.